เถระทุกๆ ท่าน ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้มีสมณฉันท์ มาพร้อมใจกันภายในธรรม เขาเรียกอะไร ธรรมภาวนาโพธิญาณ ของวัดป่าพุทธชินวงศาราม ซึ่งมีท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือท่านพระครูไทย เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส วันนี้ท่านก็ยังเดินกับคณะเราตั้งแต่โน่น วัดทุ่งต้นศรี อำเภอดอกคำใต้ ข้ามทุ่งข้ามท่าข้ามน้ำข้ามหนอง ข้ามสะพาน แล้วก็ข้ามโคลนด้วย แหม ทางนึกว่ามันจะดีตลอดสายก็หาไม่ แหม ยิ่งสุดท้ายท้ายสุดก็เจอโคลน แต่ไม่เป็นไร เป็นโคลนยังไม่ได้ดูด ถ้าเป็นโคลนดูดเนี่ยก็จะลำบาก แต่ว่าเป็นโคลนธรรมดา แล้วก็เดินตามมา เป็นพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เดินมาส่ง มาถึงวัดตัวเอง แค่นั้นยังไม่พอ ยังไปกระซิบบอกหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ว่าผมไปถึงวัดผมแล้ว เมตตาเดินสักรอบครับ ที่อยู่ข้างหลังบอกถึงแล้ว ถึงแล้ว แม่ชีนีนะ แม่ชีนีบอกถึงแล้ว ถึงแล้ว พอบอกว่าเขาเดินอีกรอบหนึ่ง วาย แม่ชีนี แม่ชีนีวาย ก็เดินรอบก็ เฮ้ย ไม่ไป ประมาณกิโลนะ เพราะว่าวันเนี้ย วันที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย ที่พระครูไทยเขาสร้างพญานาคล้อม สร้างพญานาค พญานาคโป่งได้ 990 เมตร 990 เมตร เหลือ 990 เมตร เหลืออีก 10 เมตรเท่านั้นเอง จะครบ 1 กิโล 1 กิโลเมตร แล้วก็เท่ากับว่าวันนี้เราเดินจำนวน 12 กิโล พอพระครูวรวันไม่รู้นะ เอ้ย 9 กิโลนะ 9 กิโล ทีนี้สามเณร สามเณรโอม สามเณรโอม เขาบอกว่าถ้าไปอีกทางหนึ่ง 20 กิโล ถ้าทางลัดอีก 12 กิโล ไม่ เขาให้ยืม วัดไปก่อน ของเขาที่มาเดินธุดงค์มั้ง เขาบอก ไม่เป็นไร น่าจะ 12 กิโล 3 กิโล พวกเราก็เดินมาแล้ว พวกเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว ไม่เป็นไร อาจจะเหน็ดเหนื่อย อาจจะล้าหน่อย ส่งน้ำก็หาย อาบน้ำก็หาย นี่แหละ ถ้าเราไม่ฝึก นี่พูดถึงกำลังกาย ถ้าเราไม่ฝึก ปล่อยให้มันเป็นง่อย ปล่อยให้มันตาย ตายด้านนะ ไม่สวิดสวัด ไม่สะบัด อะไรต่อมิอะไร ต่อไปกล้ามเนื้อเราก็จะตายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ยกขึ้นไม่ไหว นี่ขนาดว่าเรายังสะบัดแข้งสะบัดขา ทำอะไรได้ เป็นปกติทุกอย่าง มันก็ยังปวดนั่นปวดนี่ แขนอาตมาตัวนี้ก็ยกไม่ค่อยไหว นะ เป็นอย่างนั้น แล้วก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า ที่ได้พากเพียรในการใช้วิริยะ คือความเพียร ใช้ขันติความอดทน ใช้ปรากรรมธรรม คือความบากบั่นไปข้างหน้า ในการที่จะฝึกฝนอบรมตน ให้เป็นคนแกร่ง ให้เป็นคนที่ทนได้นะ อดได้ ทนได้ ตอนนี้แหละ เห็นไหม แล้วก็ฝากเอาไว้ทุกย่างก้าวที่พวกเราได้เดิน ขอให้เป็นทุกย่างก้าวของความดีงาม ขอให้เป็นทุกย่างก้าวของการประพฤติปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่ว่าจะเป็นขันติความอดทน ไม่ว่าจะเป็นวิริยะความเพียรนะ เป็นต้นนะ ก็ขอให้เราได้ข้อคิดจากการเดิน ไม่ใช่เดินเปล่า ให้เดินแล้วก็ได้ปัญญา ได้ความรู้ไปด้วย บัดนี้พวกเราได้มาพร้อมสโมสรวัดภายในศาลา เอ้ย ถ้ำโพธิญาณ เป็นที่เรียบร้อย ส่วนมากก็พร้อม ไม่ว่าจะเป็นทางพระเจ้าพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของญาติโยม ญาติโยมวันนี้ท่านพระครูไทยท่านเมตตาสูงมาก บอกว่าให้ไปพักที่ห้องกาแฟเลย เปิดแอร์นอนเลยว่ะ โยมก็อย่าลืมเด้อ เปิดแอร์ให้ท่านหน่อย ก็ไปพรุ่งนี้ก็อย่าลืมจ่ายค่าไฟด้วย พระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นที่ที่ผู้เป็นเจ้าถิ่นได้จัดไว้ให้ ที่เรียกว่า yathāsaṅgati saṅgha-tudaṅ ธุดงค์ว่าด้วยสถานที่ที่เนวาสิกะคือเจ้าถิ่นจัดไว้ให้ เราจะไม่พูด เราจะไม่บ่น ท่านอยากอย่างไรเราก็จะอยู่อย่างนั้นนะ ขออนุโมทนานะ วันนี้เป็นค่ำของวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2569 นะ เป็นค่ำ เป็นอะไร เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน วันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่เดือนใหม่ นะ ก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ นะ แล้วก็ให้พวกเราได้ทุกเส้นทางในการประพฤติปฏิบัตินะ แล้วก็ขอให้พวกเราได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกๆวันนะ เอาละ วันนี้นะ ที่เราพร้อมกันแล้ว หมาคือหลาย เพราะว่าหมาหน่อยมันแย่งทุกประเด็นหมด มันก็บอกแย่ง เนาะ ทำหมาบอก อาจารย์ก็โวยวายว่าเป็นบ้านเขาเนาะ เพราะว่านั่นก็บ้านเขาอะ เขาเป็นบ้านเขา เอา ทำวัตรดีกว่าเนาะ อ่ะ นิมนต์หลวงพี่ทำ bhagavato arahato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sallaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃseno, nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca, āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe, haratiye upālī ca, pacchimeti ānando, bāyabbe ca gavampati, moggallāno ca uttare, isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Tesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Handa mayaṃ buddhasaṅgāthāyo buddhasihiṃvo nāma bhaṇāma se. Iti pavarasiṅgo uttamayaso piteso, chattakadācidoso saṅkāro ຂອງ ພະຈີກຂອງຂຶ້ນບູຊາ Dīpaṅkaraṃ sarasabhaṭṭhālokaṃ Puttā ca rākha buddhassa taipaisaṃ. ขอพระอภิบาล ชินมารนิรันดร์เทอญ Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā niyyāmiyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapatiṃ ajito rattiṃ ābhāti, candimā sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā Parittañca nikkantaṃ jātaveda paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gantvāna soḷuttarā mahiddhikā disā tenidhammitvāna brahmajālaṃ adesayuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu sotthiṃ gacchantu devatāgatā. Namo me buddhatejassa ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhi brahmā ca indā ca catulokābhirakkhakā samuddā bhūtā gaṅgā ca sabbajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī. Jaya jaya gaganatalanisaya nirayaseyyaserā sumerurājabalanorajī. Jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī. Jaya jaya dunnimittarogī. Jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā. Jaya jaya varuṇamukhasātrā. Jaya jaya brahmendagaṇā. Jaya jaya gajagganaturaṅgana sukarabhujaṅgasīhabyagghadīpā. Jaya jaya varuṇamukhayātrā jinasenārī punasuddhirati. Jaya jaya sukhā sukhā jīvī. Jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā. Jaya jaya dharaṇī sānti sadā. Jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge. Jaya jaya varuṇayakkhe. Jaya jaya rakkhase surabhujatejā. Jaya jaya brahmendagaṇā. Jaya jaya rājādhirāja jaya. Jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ. Jaya jaya arahantaṃ paccekabuddhasāvakaṃ. Jaya jaya mahesuraṃ haro harindadevā. Jaya jaya brahmā surakkho. Jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo. pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabbagaṇā mahesino. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ, rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci appaṭimatthamaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā sarabū mūsikā katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. sampayuttakā kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto jīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā Udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā Padakkhiṇaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paripasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññīsattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññīsattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā vesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lo āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tameva namattha ahosīti. Apetayañcakkhumā netrarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Hitāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ imaṃ sattaṃ bhagamatthitvā taṃ cittaṃ samādhiyati mukhavaṇṇo vippasīdati asammūḷho kālaṃ karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disāya pharaṇā mettā cetovimutti. Katiṃ-ākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katiṃ-ākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katiṃ-ākārehi disāya pharaṇā mettā cetovimutti? Pañca-ākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Satta-ākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasa-ākārehi disāya pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañca-ākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañca-ākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi satta-ākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi satta-ākārehi odhiso pharaṇā mettācetovimutti. Katamehi dasa ākārehi disāñca pharaṇā mettācetovimutti. Sabbe kuladhimāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāñca sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi dasa ākārehi disāya pharaṇā mettācetovimutti. ขอความสงบสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกรวดน้ำ ช่วงต่อไปนะครับ สาธุ เจริญพรเด้อ cittaṃ sati paññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dasapuññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์